Allah Taala geuteurimong tiga permintaan. Peureulèe jaga penyakit. Iduek bak ulèe peuratah, itumpang ulèe jeuet. Peu kheueh nyoe, peu kheueh kon. Peu kheueh nyoe, peu kheueh kon. Alah lumpoe. Siabet hai patéh geulumpoe. Sehingga berlalu pada malam yang berikutnya. Bak malam nyang keudua nyoe, trok lom lam lumpoe siabet. Seakan-akan trok ureueng nyang berpakaian putih, bersorban putih malam baroe trok lom lam lumpoe siabet jak peugah, "Abet!" Allah Taala geuteurimong tiga permintaan. Peureulèe jaga siabet. Itu mungkin. Peu kheueh nyoe, peu kheueh kon. Peu kheueh kon, peu kheueh nyoe. Alah lumpoe. Siabet hai patéh keu lumpoe. Keu lé gabu sigam droe. Jangan ka lumpoe droe, lumpoe-lumpoe bau patéh. Hai bang patéh. Meusti kadang-kadang geuduek bak warong. Na awak duek bak meja laén, cerita droe ku buklam lumpoe ilét lé burông beurudong-burông. Kai nyan beurangkat ju keudè 87 dia bloe. Alèh pun, han 87 meuburông. Siabet hai patéh keu lumpoe. Sehingga berlalu pada malam yang berikutnya. Trok bak malam nyang keulhèe. Meulumpoe lom lagèe meulumpoe pada malam yang pertama dan malam yang kedua, sehingga inan kheueh barô yakin siabet. Meunyoe bit Allah Taala keuneuk teurimong lhèe boh doa, peue lôn lakèe teuma? Keuneuk lakèe rumoh beuraya lhèe boh sagai rumoh. Keupeue rumoh raya that. Dua-dua tu. Keuneuk lakèe moto CRV, meutangen hana kuéh. Keupeue moto? Ka 3 minggu ka beurlalu, siabet gohlom iteupeue lakèe. Sampai iteupeue lé peurumoh. Itanyong lé peurumoh, "Hai bang, pakon lé droeneuh laén that?" "Hai, pakon, 3 minggu nyang ka u likot lôn lumpoe lhèe malam meuturot-turot bahwa Allah geuneuteurimong lhèe boh doa bak lôn." Teuka lé peurumoh, "Mai nan lakèe." "Hai, hana lôn teupeue lakèe." "Alah, hai lakoe bangai. Nyan hana teupeue lakèe." "Bukan bangai. Hai dak pedeh kan lakèe lôn beudari." Ayo, tapi memang doa dia siapa? Ya Allah, ya Rabbana, neubi peurumoh lôn nyang hanco that hi, neubi beudari. Langsung tadi. Geuseuôt dada, ya Allah. Saboh doa lôn lakèe dunoe dari neubi peurumoh. Dua boh doa tu hana lakèe lé. Ka tu, oleh karena peurumoh siabet ka tari, oleh gara-gara peurumoh siabet ka lagak, meuhaba-haba deungon saboh gampông, ka abéh mabök dua aneuk muda, rata dum jak kalon, trok bak ureueng tuha lakèe nomor WA. Sampai haba nyan trok keudeh bak raja. Rupanya teungku, i raja meutuwah nyan han jideungoe sagai na ureueng inong tari. Langsong jipeurintah bak prajurit, iyue jak lamar. Hana jipaduli walaupun ka na lakoe. Ka beudôh prajurit jak lamar. Trok keudeh. Oleh karena ureueng inong, singkat cerita nyoe peugah, oleh karena ureueng inong han jipeukalon sagai keukayaan. Langsong jadeh geuteurimong lamaran raja. Geutiek siabet, tinggai ngon berdua. Ka meukawen peurumoh siabet ngon raja. Bak saboh uroe kong ka payah magun uroe, hana lé soe magun. Bak icang-cang bawang, meupép-pép siabet. Nyang ka ngieng nyak hai. Mak ka. Dam deh nyoe hat, ka lheueh bubu dan kami ngon raja. Meubeuet dan seutia. Jameun hidup seumati. Isi oleh aneuk, nyang model-model nyan mak keuneuk doa keu dia asai. Nyoe cit. Ka ku meudoa teuk lé siapa? Ya Allah, ya Rabbana, neubi peurumoh lôn nyang ka meukawen ngon raja beujeuet keu asèe. Langsong jeuet keu asèe dua. Bai buka pintoe kama lé raja, bai kalon pupuk asèe lam kama. Prajurit, cok kayèe, cok Cok geulawa. Cok lah kayèe geulawa geureubang-geureubong capi asèe payah woe keumbali keudeh bak rumoh si Abét. Trok u uleuen rumoh si Abét, bah keuneuk asèe capi keunoe. Icoba barôh-barôh hai tem wéh. Dudoe barôh tinggai. Ya Allah, pakri ya Allah, peurumoh lôn ka jeuet keu asèe. Pakri ya Allah. Tinggai na doa saboh teuk ulèe lakèe. Meulakèe, "Ya Allah, ya Rabbana, neubi peurumoh lôn nyang ka jeuet keu asèe beujeuet lom lagèe sot." Pling, lagèe sot. Kiban lagèe sot? Muka itam, mata ijuleng, ôk ikeureuténg, igoe iboneng. Inti cerita nyang taneuk peugah, lhèe boh keuseumpatan nyang neubi lé Allah Taala. Saboh hana jipeuguna, mandum jeuet keu sia-sia. Maka geutanyoe malam nyoe, lôn tuan keuneuk peusan, umu nyang panyang ho tapeuguna, supaya nyan seunang Allah nyang jok. Harta nyang meulimpah ho tagunakan, supaya nyan seunang Allah nyang bi. Tuboh nyang seuhat, kuat gagah peurkasa, ho tapeuguna, supaya nyan seunang Allah nyang jok. Hadirin, nyoe baru mukadimah. Duek dah. Bi. Ya, tu takut ka kadang nyan. Kemudian, selawat dan salam marilah geutanyoe persembahkan kepada Baginda Rasul Mustafa Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hana dua cit, kepada keluarga dan para-para sahabat beliau sekalian, yang mana oleh mereka-mereka telah rela meninggalkan harta dan kemewahan demi mempertahankan Islam. Yang mana oleh mereka-mereka telah rela meninggalkan anak dan istri demi mempertahankan akidah. Bahkan, mereka rela meninggalkan nyawa sekalipun demi mempertahankan iman. Alhamdulillah, dengan berkat perjuangan ureuëng-ureuëng nyan kheueh, sehingga Islam tumboh ban sigom donya, termasuk juga gampông Panjoe nyoe. Panjoe nyoe. Islam nyang geutanyoe cicipi uroe nyoe mi, Islam nyang geutanyoe rasakan uroe nyoe teungku adalah berkat perjuangan para keluarga dan sahabat Rasulullah. Dan meudeh pané iék lingkeue laôt, dari Arab ilingkeue laôt keunoe u Aceh trok. Meunyoe kon deungon perjuangan para-para sahabat dan keluarga Rasulullah. Di antaranya Khadijah. Khadijah mi, sigohlom geumeukawen ngon Rasulullah, beliau adalah seorang wanita yang cukup kaya raya. Dubna kaya, malah sepertiga kekayaan Arab masa nyan adalah milik Khadijah. Sehingga ubena saudagar-saudagar jak lamar Khadijah, tapi Khadijah han geutem. Pakon? Gara-gara sudah terlanjur jatuh cinta kepada Rasul kita. Ka jadeh meukawen ngon Rasulullah. Apa yang terjadi? Ubena harta Khadijah teungku habéh mandum. Ha geuba geusumbangkan bak jalan agama, mandum neujok bak jalan fi sabilillah. Sehingga Khadijah jatuh miskin. Bak saboh uroe, Khadijah Nabi dalam keadaan yang cukup lelah, neuwoe. Geuéh lah lam seuleumu Sayyidah Khadijah. Geuéh lam leumu. Nyan ngieng kiban romantis. Nabi. Neuwoe hék, geuéh lam leumu Khadijah. Idroe na mi kan? Nah, pat teucok. Meuseulakon droeneuh geuwoe gli, geuwoe hana gli, geuwoe blang, geuwoe leumun, geuwoe hék. Leuéh lam leumu droeneuh beutôi. Pane. Meuseubiet cit geuéh ka, langsong sampai bak ureueng peunoh bebek ureueng. Nyang ban romantis nyoe geutanyoe. Rasulullah hana. Khadijah beutôi. Geuéh lam leumu Sayyidah Khadijah, geugeusuwok, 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 geugeusuwok. Hai nyang teumeung dia hai dia. Teungeutlah Rasulullah. Tiba-tiba meurhot teuk saboh titép ie mata, timang rhot ateueh mieng Nabi, teukeujot Nabi. Geutanyong lé Rasulullah, "Wahai Khadijah, kenapa engkau menangis? Pakon gata klik ya Khadijah? Apakah engkau menyesal menikah denganku?" Peue geuseuôt lé Khadijah, "Tidak ya Rasul, bukan lôn klik uroe nyoe kon karena lôn menyesal meukawen ngon droeneuh, tapi lôn klik uroe nyoe lôn seudeh, lôn weueh, pat lom lôn mita harta supaya nyak jeuet lôn sumbangkan lom bak jalan agama." Nyan ban haus Aisyah, Khadijah untuk menyumbangkan hartanya bak jalan Allah. Di geutanyoe na meunan mi? Nah, hana deungoe lé kaum. Na lagée Khadijah. Bi. Na gasien neuka gara-gara Islam. Khadijah gasien, berarti gohlom. Di geutanyoe BO na ureuëng jak mita seudeukah dan teutabé lagée meu'ah. Seudeukah bacut bak jalan dakwah lagée meu'ah. Gohlom na peujuangan geutanyoe untuk Islam. Beda ngon Khadijah jameun. Maka, gara-gara peujuangan keuluwarga dan para sahabat, rayeuk that seulaweuet dan saleuem geutanyoe bak malam nyoe keu beliau-beliau semua. Kemudian, seulaweuet dan saleuem pula kepada alim ulama, ulama mutaqaddimin maupun mutaakhirin, ulama salaf, ulama khalaf, serta ulama-ulama geutanyoe nyang mantong udeb di ateueh rueng bumoe nyoe. Karena dengan berkat ulama-ulama geutanyoe kheueh sehingga Islam mantong bertahan di bumi Serambi Mekah ini. Ci coba tapike, ci coba mi bayangkan, andaikan ulama geutanyoe hana lé, ubena dayah tutôp, bertahan Islam di Aceh hana soe jamin. Meudum na ulama mantong, na teuhah dayah mantong, mantong di ureuëng jak beuet. Peue lom hana lé ulama, apalagi dayah ka abéh tutôp. Hana soe teujeuet jamin bahwa Islam bertahan di bumi Serambi Mekah ini. Maka oleh karena nyan, hadirin majelis taklim, meunyoe na aneuk teuh nyang mantong ubeut-ubeut, na aneuk teuh nyang mantong-mantong muda, intat u dayah, jok u dayah, supaya aneuk-aneuk geutanyoe nyan nyang peutimang nanggroe geutanyoe, nyang peutimang Islam geutanyoe uroe nyoe. Hadirin, kemudian nyang ulôn tuan hormati, Teungku Keuchik, kemudian Teungku Imum, kemudian Teungku Mukim, kemudian tokoh-tokoh masyarakat nyang mungkin lôn tuan perincikan bak malam nyang mulia nyoe. Kemudian yang teristimewa sekali kepada seluruh hadirin wal hadirat, kaum muslimin dan muslimat nyang ka rela neukeubah rumoh nyang teucinta, langkah keunoe meunasah, neugrak gaki, seraya mengucapkan bismillah, ka troh keunoe bandum untuk tajak deungoe dakwah. Hadirin, nyang dong ikeue droeneuh malam nyoe hanyalah manusia biasa nyang hana luput daripada kesalahan dan kesilapan. Maka bila mana ceuramah lôn tuan malam nyoe hana meukeunong, hana meuatur that penyampaian, teuleubeh dilée lôn tuan peumaklum bak hadirin banmandum. Apalagi lôn tuan bak tuboh nyang kureueng sehat, setelah setiap malam kamoe meujaga dan kureueng istirahat. Maka oleh karena nyan lôn tuan peumaklum apabila ceuramah malam nyoe hana meukeunong bak selera. Apalagi meunyoe bak tapeuturot selera ureuëng pih cukôp that gura. Geutanyoe meunoe, geutanyoe uroe nyoe cukôp that beda. Teungku dakwah beumeucéh geupeuturot hawa ureuëng deungoe. Padahai nyang seumeustinya ureuëng deungoe beugeutem ikot agama. Meunyoe ureuëng deungoe dakwah galak geuh beulucu, ureuëng deungoe dakwah galak geuh beuna lagu. Ureuëng deungoe dakwah galak geuh, meunyoe hana lucu, hana lagu, beuna teumeunan. Sabab geutanyoe meunyoe hana lhée boh nyan hana kira dakwah. Beutôi meunoe? Malam nyoe lôn buka kitab boh. Hadirin, soal kita ditanyai orang. Apa Awaluddin itu? Nyoe dakwah. Kon, pasti kon beutôi. Pakon? Gara-gara hana lagu. Padahai dakwah Nabi, hantom beulagu Nabi. Na tom deungoe lah hadis Nabi beulagu? Hana. Meunyoe na, ka payah tapeugah teungku khatib, tayue beulagu watée khutbah. Ka teuma khutbah Jumat beulagu teungku khatib. Tapi Nabi hantom meulagu lam dakwah jih. Nabi hantom pernah meulucu lam dakwah, itu pun tidak. Di dalam hadis, hadis Bukhari, hadis Muslim, Imam Nasai, Sunan Abu Daud, Sunan Tirmizi, meusaboh hadis nyang peugah bahwa Nabi meulagu lam dakwah, meulucu lam dakwah, apalagi teumeunan. Maka malam nyoe ni, meunyoe taneuk peugah, taneuk peringati hari kelahiran Nabi, malam nyoe hana lagu. Jeuet. Jeuet. Han. Pungkon. Jeuet hana lagu? Jeuet. Soe ramé nyang jeuet, soe ramé nyang han? Ramé nyang han. Ka lheueh keudroe aku. Ka lheueh keudroe malam nyoe. Malam nyoe hana lucu. Jeuet. Sabab Nabi hana geumeulucu. Jeuet. Soe ramé jeuet ngon han? Jeuet hana lucu. Ka lheueh keudroe aku. Ka dua boh. Teumeunak hana keudroe. Sabab dakwah Nabi teutap hana lagu, hana lucu, dan hana teumeunak. Maka meunyoe na teuh, nyan teuh tapeuturot nafsu ureuëng limong mantong. Beutôi na teuh. Hadirin, dakwah malam nyoe dalam rangka memperingati Isra dan Mi'raj. Geuh hana serius sagai deungoe dakwah. Dakwah malam nyoe dalam rangka Nisfu Kalau. Oh, nyang tatulak hana meutuju. Dakwah malam nyoe dakwah maulid. Bak geutanyoe ureuëng Aceh, apalagi Pidie, cukôp that seumarak meunyoe bak khanduri maulid. Cukôp seumarak, kon cilek-cilek, bukan kaleng-kaleng di pemuda. Dumpeue geusiap seudia. Malah, meunyoe hana meuteumong peuduek timang tanggai 12 Rabiul Awal, geusé peuduek bak tanggai 13. Hana meuteumong peuduek tanggai 13, geusé peuduek tanggai 14. Hana meuteumong tanggai 14, peuduek bak Rabiul Akhir. Hase peuduek Rabiul Akhir, geusé peuduek bak Jumadil Awal. Hana meuteumong peuduek bak Jumadil Awal, peuduek bak Jumadil Akhir. Hase Jumadil Akhir, geusé keudeh bak buleuen Ramadan. Tinggai nyang cocok uroe Ramadan. Cukôp antusias meunyoe khanduri maulid. Malah lhée uroe sigohlom acara ka lheueh geuseudia. Beudôh Abu Sigam droeneuh, geucok péng 3 juta, geujok keu droeneuh, nyoe pak hai cok péng 3 juta beudôh beurangkat jak beulanja. Singoh tanyoe akan tameuneuh khanduri keu bak ulée Rasul mulia. Mai droeneuh panen dong lom. Geucok péng nyan, neubeurangkat jak meunoe. Neupakèk bajèe lagak, neuboh budak, neuboh cilak, neuseutôp abang beca. Ho neujak, tapakèk keunan gubernur. Ho. Neupakèk keunan ho lom, ulôn putôh pasai ruboh. Kon. Udeh u Australia keujak. Ubit. Ya Allah, manok, manok Australia. Nyan nyang meunyoe khanduri maulid hana jilét-jilét, bukan galeng-galeng. Malah meunyoe khanduri maulid, manok gampông tahu-tahu dalam gampông. Sampai-sampai manok gampông nyang mengadu bak lôn. Hai Teungku, paki lé lôn hana lagot-lagot. Keubeutulan manok dara nyang meungandung. Peue lôn po Australia keudeh? Lôn seuôt bèk. Gata manok gampông. Ureueng bloe gata ureueng-ureueng hebat, ureueng-ureueng hayeue, bèk tajak u kota, u kota le buya. Takot ipajoh keu lé buya-buya. Nyan peusan teusirat keu aneuk-aneuk kamoe nyang na i gampông, bèk galak that jak u kota. I gampông tanyoe leubeh göt. Mampu teungku brok ureueng apa? Ureueng kota. Keuneuk brok ureueng kota. Tapi nyang gawat, ureueng gampông asai trok kota nyang ka lheueh nyoe. Gantong itu pun kena. Bukan itu nak peugah. Ureueng inong meunyoe khanuri mulod u luwa nanggroe gét beulanja. Kon Australia mantong. Ka keudeh u Cina. Peubuet. Biak droe capli Cina. Ka tinggai geuboh trueng. Ka geuboh Belanda. Boh trueng Belanda. Ka tinggai geuboh labu. Ka geuboh Jepang. Boh trueng, boh labu Jepang. Putra lom. Putra lom, ya? Kucing Inggris. Kucing Inggris keupeue? Kan doang bu nyan. Sampai geuwoe rot Jawa. Rot Jawa geuwoe, geuwoe asam Jawa. Nyang pokok taneuk peugah, meunyoe khanduri maulid, apalagi geutanyoe Pidie, cukup antusias bak talakukannya. Malah, ka lheueh tameukhanduri 'oh watèe uroe, peue ka abéh acara? Teunyata gohlom. Tamah lom 'oh watèe malam tiba. Tahôi ureueng-ureueng beuet Quran, beuet kari. Tahôi ureueng-ureueng meuseulaweuet. Tayue ureueng-ureueng meukasidah. Taundang teungku-teungku peuceuramah, sampai ka trok keunoe. Nyoe jak deungoe dakwah? Nyoe? Nyoe. Dumpeue taseudia-seudia untuk khanduri maulid. Nyang keu jih ikheun lam lagu, kiban ikheun. Nibak buleuen maulid. Nyoe peutrok ureueng kheun nyang hanjeuet hana meulagu nyoe. Nyoe saboh nyang phon, nyang keu nyoe nyang teurakhir. Beutatem khanduri buleuen lahiran Nabi, Saidil Mustafa meurayeuk-rayeuk hidang, peuteubiet khanduri untuk geubagi-bagi. Keu jamé dumna ban bandum seunang that até. Tan pike habéh beulanja, peuteubiet ngon ikhlaih até, oh keudè neujak beulanja. Han weueh, até hana weueh, geublah breueh meumpang-mpang, capli ngon bawang, haweueh ngon lada, sira Sira kunyat halia deungon boh bala, boh timon, boh gantang pina, boh kuyun, boh capli Cina. Beulang tanoh ngon kanan busoe, geupuwoe rumoh sigra, peureuseh ka uroe pesta. Gura nibak buleuen maulid. Beutatem khanduri buleuen lahiran Nabi, Saidil Mustafa meurayeuk-rayeuk hidang, peuteubiet khanduri untuk geubagi-bagi. Keu jamé dumna. Lom. Nyoe bak lagu. Malam ka leupah bak tabah. Gabuk, ka cukôp gabuk, geubeudôh duek watèe malam. Layue ôn pisang, puréh geusudah gura. Kurang batée neupéh meujungkat-jungkat, péng alat lé masih ada, péng alat macam sigala. Beulang tanoh kanat busoe, geupuwoe rumoh sigra, peureuséh ka uroe pesta gura. Iték ka deungon manok reubah bék boh bak uroe nyan. Keubiri agam ngon kaméng dara, gura, gura, geujang-jang geutiek boh gantang, sie reundang sie putéh pih na, geubungkôh bukula sigra, gura, nibak buleuen Maulid. Beutatem khanduri buleuen lahiran Nabi Saidil Mustafa, meurayeuk-rayeuk hidang, peuteubiet khanduri untuk geubagi-bagi keu jamé dumna. Nyang peureulée taneuk peugah teungku, nyang peureulée taneuk ceurita mi, geutanyoe ureuëng Aceh meunyoe keu khanduri Maulud cukup luar biasa. Taundang teungku-teungku dakwah lom ka trok teuh keunoe watée malam. Nyoe tajak deungoe dakwah. Hana deungoe gobnyan. Nyoe. Sabab mi pahala ureuëng deungoe dakwah cukup luar biasa. Nan tueng pahala nyan. Nan tueng. Boleh kangoh ulée apa? Oh, nan tueng jadi dakwah. Baru baca muka apa kangoh ulée? Pahala deungoe dakwah cukup luar biasa. Dah dali. Sabab kamoe ni peugah berapa? Rusak beuna dali. Dah dali. Peugah lé Nabi bak Ibnu Mas'ud, "Ya Ibnu Mas'ud, julusuka fi majlisil ilmi, wa lam tamassul qalama, wa la taktubu harfan, khairul laka min itqi alfi raqabah." Wahai Ibnu Mas'ud, duek gata bak majlis ilmu, duek gata bak majlis nyang na meucukot-cukot ilmu agama, padahai gata hana tamé pulpen, padahai gata hana tamat buku. Khairul laka min itqi alfi raqabah. Itu lebih baik untukmu, wahai Ibnu Mas'ud, daripada memerdekakan 1000 hamba sahaya. Nyang barayeuk pahala. Neudong. Sabab hadis nyan lôn pike hana cocok bak aneuk miet jak sikula. Pakon aneuk miet jak sikula na imé pulpen, na imé buku. Hadis nyan hana cocok keu aneuk miet jak beuet. Pakon aneuk miet jak beuet na imé pulpen, buku pih na sajan. Tapi nyang cocok nyan keu ureuëng deungoe dakwah. Sabab ureuëng deungoe dakwah hana geumé buku, hana geumé pulpen. Nyang na tok jagong rukoh. Atau nyang agam-agam nyang na tok rukok bak jaroe. Sehingga hadis nyan mi, hadis nyan teungku leubeh cocok keu ureuëng deungoe dakwah. Mudah-mudahan bak malam nyoe mi, seumoga lé Allah Taala beuneubri keu geutanyoe pahala nyang seperti yang dijanjikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, serta malaikat-malaikat pun menghamparkan sayap-sayapnya. Serta mudah-mudahan neubri keu lé Allah Taala bak malam nyang mulia nyoe keu geutanyoe banmandum sehat badan, sehat pikiran, juga sehat hati. Pakon lôn tuan meucukot keu sehat hati? Karena lam hati nyoe mi, lam hati nyoe teungku, item sidroe peunyakét. Kon bak badan teuh saja nyang na peunyakét, tapi di hati juga bisa. Tapi kon peunyakét hati nyang luar rayeuk rumoh sakét, nyan level keubeuna. Kon cit sakét até gara-gara putus cinta, nyan payah kheun sakét nyan dulu di sini. Tapi yang dimaksud adalah penyakit yang bersifat batiniah. Sebab mi, geutanyoe manusia nyoe terdiri daripada dua unsur. Yang pertama unsur jasmani, yaitu yang berhubungan dengan jasad. Yang kedua unsur rohani, yang berhubungan dengan batin. Bandua apa unsurnya? Mesti geutanyoe jaga. Apabila hana tajaga, niscaya akan berdampak negatif pada tiap-tiap keduanya. Contoh, tuboh meuseue, tuboh hana tajaga, hana tapeureumeun, akan peunyakét. Bai duek tumot bak punggong, kiban nyoe. Meutaduek hanjeuet, tajak pih hi japie. Itumot meutuah nyan pih, hai iduek lé lam punggong, ibeudôh, iminah iduek lam geutiek. Geuboh nan, hana deungoe lé kawoe. Biréng. Bukan. Ka nyoe bunoe laju. Kembali ke laptop. Pakon sampai meubiréng lam geutiek? Gara-gara hana tajaga tuboh. Ibiréng meutuah nyan pih hai iduek lé lam geutiek, karena bèk geutiek bèk thong, minah iduek bak muka geuboh nan jerawat. Pakon sampai meujerawat? Gara-gara hana tajaga tuboh. Ijerawat nyan pih hai iduek lé bak muka karena keunong cupet di uroe di masa. Ibeudôh iminah lam mata geuboh nan geulunti. Pakon sampai meugeulunti? Gara-gara hana tajaga tuboh. Nyoe, kon gara-gara lôn meurunoe kan? Igeulunti nyan pih hai iduek lé lam mata, iminah iduek lam geulinyueng geuboh nan tungki. Pakon sampai meutungki? Gara-gara hana tajaga kesehatan. Meunan kheueh até geutanyoe manusia. Até geutanyoe nyoe meunyoe hana tapeureumeun, até meunyoe hana tajaga, dia akan meupeunyakét juga. Maka beuna tajaga até. Hai Teungku, teuma pat tatanda ureuëng nyang ka meupeunyakét até? Nyoe sigohlom lôn peugah keu riwayat Maulid, lôn peugah nyoe lé ka jeuet. Jeuet. Sabab nyoe peunteng cit. Pat tatanda ureuëng nyang ka meupeunyakét até? Tandanya gampang. Tanda ureuëng nyang ka meupeunyakét até, buruk keulakuannya, brok akai, hana gok beurangui, kuéh akhlak. Dah dali. Sabab kamoe nyoe peugah beurangkaho. Beuna dali. Ka lheueh geuboh jeuet jameun lé Rasulullah, "Man kadzaba alayya muta'ammidan," soe nyang sibeurangkasoe nyang meusulet ateueh nan lôn deungon seucara seungaja, "falyatabawwa' maq'adahu minan nar," maka silahkan ambil tempatnya sendiri di dalam api neraka. Maka kamoe beuceuramah, hanjeuet peugah beurangkapeue, hanjeuet peugah peue-peue nyang hawa. Meusti beuna dali. Toh dali ureuëng nyang hana gét akhlak, nyang hana gét akhlak brok akai. Peugah lé Nabi, "Ala wa inna fil jasadi mudghah." Di dalam jasad terdapat segumpal daging. Wa idza salahat, meunyoe gét asoe nyan mi, akan gét ubena anggota badan tanyoe. Wa idza fasadat, meunyoe hana gét asoe nyan teungku, akan brok pula seluruh anggota badan. Ala wa hiyal qalbu. Ketahuilah, daging tersebut adalah hati. Nyoe meunan mi, até geutanyoe kheueh nyang kontrol ubena anggota badan. Sehingga jeuet takheun ureuëng nyan gét akai atawa hana, bak até nyan. Sehingga ureuëng-ureuëng nyang até ka meupeunyakét akan melakukan kejahatan-kejahatan dengan anggota tubuhnya. Jaroe, ureuëng-ureuëng nyang hana gét akai, ureuëng-ureuëng nyang hana gét até mi, jaroe nyan, tangannya teungku akan digunakan untuk mencuri. Sehingga takalon dum lam gampông, pakon na ureuëng nyang gadôh honda, pakon na ureuëng nyang gadôh padé, pakon na ureuëng nyang gadôh HP, na nyang ladôm gadôh rupiah. Na nyang ladôm peurumoh-peurumoh geuteumé gadôh. Pakon? Gara-gara pancuri, até geuh hana gét lé. Kadang-kadang tanyoe óh uroe Jumat, awai keudeh tajak u meuseujid, taduek bak sapeue lah, tameudoa, "Ya Allah, neubri ya Allah beumudah raseuki." Pan teubiet ka gadôh honda. Apalagi awak sidroe-sidroe beutôi gadôh. Nyan nyang paleng le. Rupanya ureueng gadôh silop nyang pih hana göt di até, meunan geuteubiet, oh, ka payah gadôh silop. Pura-pura sangat keunoe sangat keudeh, keunan aku silop ka ulôn. Bak geuteubiet ureueng sidroe tu, ka payah gadôh silop nyang lom. Rupanya geuh nyang pih hana göt até. Sangat keunoe sangat keudeh, keunan aku silop ka ulôn. Watèe cék-cék masa bak meuji keu jeuet peuturi. Pakon geuteujeuet cok ata gob? Gara-gara até geuh ka meupeunyakét. Sabab bila mana até geuh göt, watèe geukeuneuk cok ata gob, isah lé até geuh. Bèk tacok. Dosa. Singoh uroe dudoe, jaroe nyan akan geutot lam apui nuraka. Ka hana jadi tacok. Pakon? Wah, até teuh mantong, mantong göt. Tapi meunyoe até teuh hana göt lé, watèe takeuneuk cok ata gob, isah lé até, tacok aju. Pajan jih lom. Ka harôh tacok. Gara-gara até teuh hana göt lé. Lé ureueng jameun na geupeugah lagu nyang pancuri. Kiban ureueng. Pancuri, oh, seungkreun bak ulèe. Pancuri tubèe meubulèe dada. Pancuri manok mata lam parék. Pancuri iték nèk mata lam paya. Pancuri kaméng nèk eumpeuen bak jaroe. Pancuri leumo nèk taloe meuputa. Nyan pancuri. Pancuri u seungkreun bak ulèe, pancuri tubèe bulèe dada. Tapi bèk cit ban woe rumoh teuh ban, oh, nyoe pat lagèe pancuri tubèe. Bèk cit. Takot peugi syeuruga teuh. Gisa lom bak pokok bunoe tapeugah. Ureueng-ureueng nyang até geuh ka meupeunyakét, ureueng-ureueng nyang até geuh ka rusak, tangannya akan melakukan kejahatan-kejahatan. Kejahatan di antaranya adalah mencuri. Le mantong kejahatan-kejahatan yang dilakukan oleh tangan. Termasuk di antaranya membunuh dengan tanpa yang dibenarkan oleh syariat agama. Termasuk lom cok péng riba. Termasuk lom teurimong sogok, jok sogok, le that kejahatan-kejahatan tangan. Termasuk lom tuléh-tuléh ata nyang geutham takheun ngon babah. Nyan di that ulôn perhatikan. Update status nyoe. Tuléh ngon jaroe, keutik ngon jaroe. Keu gob. Teumeunak bak Facebook. Haram. Nyan termasuk kejahatan yang dilakukan oleh tangan. Termasuk lom maén judi ngon jaroe. Kejahatan tangan. Malah lawét nyoe ka na game saboh tu, putai tu nyan. PUBG tu. Ka habéh lalo tu aneuk muda ngon game nyan. Maén judi tu bak game nyan haram, termasuk kejahatan yang dilakukan oleh tangan. Bahkan sampai melakukan kejahatan-kejahatan dengan tangannya, gara-gara até teuh ka meupenyakét. Padahai jaroe nyoe jaroe Allah jok, padahai jaroe nyoe jaroe Allah bi, tapi sang-sang lam até geutanyoe, jaroe nyoe adalah jaroe geutanyoe, jaroe nyoe adalah jaroe milék geutanyoe, sehingga ho tapakèk teuseurah geutanyoe sang-sang meunan. Padahai mi, padahai teungku, jaroe nyoe adalah jaroe nyang geutitép lé Allah Taala. Makanya, hanjeuet tapeurgunakan ho nyang galak tanyoe. Gisa lom bak pokok. Ureueng-ureueng nyang até ka meupeunyakét, tangannya akan melakukan kejahatan-kejahatan. Kemudian, toh lom anggota badan. Anggota badan nyang keuselanjutnya, gaki. Maka soe sibarang kasoe nyang até ka meupeunyakét, niscaya kakinya akan digunakan untuk jak-jak bak teumpat hareuem, bak teumpat nyang geularang lé Allah Taala. Sehingga watèe-watèe uroe free, watèe uroe-uroe libur, beudôh aneuk muda cok honda saboh-saboh, peudeueng cewek ikot. Ka keudeh u alun-alun tinggi. Ka keudeh u Waterboom. Ka keudeh u Tangsi. Ka lam miyueb dogeng. Padahai teungku, padahai mi, watèe watèe trok keudeh bak teumpat wisata nyan, trok ibi mi saban boh gai. Keupeue tujuan? Nyan jih lagèe muka jih. Pura-pura selfie keunan bak binéh krueng, keren ifoto siôn, silangkah ya tren. Keren ifoto siôn, silangkah ya tren. Meunan silap mata ureueng, pling, gadôh meudua ai. Ha, yue bak sakét. Hana iteupeue sampoe awaknyan na umpung bui. Na bui agam keu bui na. Ikheun lé bui agam bak bui na. Dek, ya, saya awai saya. Ka trok bui laén. Tinggai lah awaknyan dua nyan. Nyan tinggai bui na meuragam teumpat sepi beudabu. Hana trép lheueh nyan si dara nyan ka mulai sakét-sakét pruet. Cerita bak mak, "Mak, adék sakét pruet." Geuseuôt lé mak, "Ata ka pajoh lom teuma-teuma?" Bukan sakét pruet apa? Bukan, Mak. Kayak ada sesuatu dalam perut adik. Awak kota tu, nah. Padahai meunuhun, kita penuhun rumoh. Boh keunoe kajak jak kungieng. Geucok mak, geucok minyeuk brok lé mak nyan geubleue bak pruet. Geubleue keunoe, geubleue keudeh, geubleue, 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 teuga blah wie, trép dah, teuga blah wie, trép dah. Udah mungkin, oh, pun dah hanya hai kau lu, pun. Alah, hai aneuk meutuah. Sampai até kata beusakét até ma. Sampai até kata beukeucewa ayah ngon ma. Dari ubé noe ulée gata, neuhai lôn keutimang gata. Tapi ureueng gata, tatem peumalée mak ngon yah. Di dara nyan, deungoe beudôh gurông droe lam kama. Trok lam kama icok HP. I-SMS cowok. Takheun ju Bang Jack nyan. Bang, adék hamil gara-gara abang. Bang Jack nyan bai buka HP, buka paloe. Iban jarah na beulah lé. Iban jarah. Nyoe tameukawen hana trép lheueh nyan ka lahé aneuk miet. Buet mantong yôh. Hai dah ke. Keu pampers aneuk miet mantong ka yue wih, sibak engkau ibu ka. Nah, mungkin hai dah ibu nak baca. Nyang golom pampers mak aneuk miet. Laén lom untuk keu pakaian, keu minuman, tempat tinggai. Hai pike Bang Jack uroe nyan laju ibiet kartu, ibeurangkat sampai tan na lé kabar beurita. Tinggai lah si dara nyan i gampông, uroe meumalam payah kling ong-ong. Ikurong droe lam kama, karena pruet trép seumaken trép, ka seumaken rayeuk, tanda keuhamilan seumaken besar, tanda keulahiran akan tiba masanya. Ka ikurong droe lam kama, itiek jaroe ateueh droe, tidak itu. Jangan tinggalkan aku. Alah, hana ibalah lé tigam nyan, bujra. Persis lagèe keujadian si Jamilah. Na teudeungoe reuka si Jamilah? Nah? Hana? Oh, meunyoe hana, deungoe lôn peugah si Jamilah gampông lôn. Barakan pih jeuet jinoe ka tunggon. Aléh pat salah bak buet pacar-pacaran, jinoe Jamilah hai teungku ka meunan-meunan. Ka 7 buleuen si Jamilah meungandong, cowok ka jiplueng ka tan lé deuh meuboh idong. Cukôp that malée Jamilah ngon ureueng gampông. Uroe ngon malam Jamilah diklik meu-ong-ong, dirok ié mata seureuta tijah ié idong. Inan kheueh barô timoh peunyesalan. Maka mi, makanya teungku, meunyoe na aneuk teuh nyang mantong muda, na aneuk teuh nyang mantong dara, na aneuk teuh nyang gohlom meurumoh tangga, neujaga beugöt, bèk neubiarkan dia dalam keusesatan. Intat bak beuet, intat bak dayah. Insya Allah, meunyoe ka na iman lam dada, meunyoe ka na ilmé lam até, insya Allah iman dan takwa akan ikut seureuta. Insya Allah, meunyoe ka na iman dan takwa nyan akan menjauhi maksiat-maksiat dan larangan Allah Taala. Maka beuna dayah jok ubeuet aneuk keudeh bak dayah. Intat ka balée beuet. Tanyoe pih meunan. Tanyoe nyang ka tuha-tuha, peugöt majelis taklim. Mita gurée, tapi alhamdulillah inoe na majelis taklim. Na, alhamdulillah. Hadirin. Apalagi tanyoe le mungken caleg-caleg. Lakée program-program untuk keu ureuëng-ureuëng gasien nyang na aneuk mantong ubit, lakée beasiswa untuk jok aneuk dayah. Kadang aneuk geutanyoe, aneuk yatim, aneuk ureuëng gasien. Hawai keuneuk duek i dayah, hana péng. Sampai jeuet keu apa gam sipak keureutah éh gampông. Gara-gara hana péng, nyan geutanyoe nyang na kaya, nyang na keumudahan, nyang na geubri hareuta lé Allah Taala. Sumbang, peugöt saboh program beuna beasiswa keu aneuk-aneuk tanyoe nyang na i gampông, beujeuet i meununtut ileumé bak dayah-dayah agama. Hadirin nyang peureulée taneuk peugah, apabila até teuh ka meupeunyakét, apabila até teuh ka rusak, kaki akan tagunakan tajalan bak teumpat nyang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, toh lom anggota badan. Anggota badan yang keselanjutnya adalah mata. Maka soe sibarangkasoe nyang até ka meupeunyakét, soe sibarangkasoe nyang até teuh ka rusak, niscaya matanya akan digunakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gara-gara até peunyakét, kai geutanyoe takalon ata-ata hareuem. Teuma jameun nyoe mi, jameun nyoe teungku-teungku hék jaga pandangan mata. Sabab ho-ho nyang tangieng, ho-ho nyang taeu, rot mandum ureuëng-ureuëng peuleumah aurat. Taduek keu televisi, lam TV keu ureuëng peuleumah aurat. Tacok HP, tabuka FB, aneuk dara lagée nyoe pih hana pakai jilbab, dua ploh-ploh beutôi. Hana teurimong nyang lé. Dum ka ureuëng peuleumah-peuleumah aurat. Oh, teungku, kamoe hana TV, HP pih hana pakai. Ban tangieng, ban tangieng sampéng rumoh, ka aneuk dara sampôh-sampôh brôh ju inong ngon bajée-bajée gengsi. Oh, meulah tuboh teuh lagak. Oh, teuh lurus, na hi wajah si angén untuk tapeuleumah. Nyoe kadang-kadang, oh, geukeuriténg meukeuripeue lom. Lé meukeuripeue meukutée lom. Peuleumah sibak gob. Teudeungoe ju, oh, peue lagée jeumpok meunan geulawa. Peuleumah sibak gob. Ho, kadang-kadang that lurus, na hi wajah si angén bak peuleumah. Walaupun hana hi. Nyoe kadang-kadang pha geuitam, kakrot, meubaot lom. Peuleumah sibak gob. Peue panéh geureuntang. Sehingga hana teuhong nyang lé teungku. Oh, nyang teungku dah peuleumah keudroe. Goe na tasengaja tangieng peuleumah keudroe. Na ladôm aneuk muda disengaja jak duek bak binéh jalan, bak simpang jalan, jak preh aneuk dara lewat. Meunan lewat sidroe aneuk dara ikheun, "Deh, oh, ho tajak talagak meulumpah tari." Itu oleh si dara nyan, "Galak-galak, galak-galak." Lampah lampu mandua itu belum. Padahai mi, padahai teungku, huköm peuleumah-peuleumah aurat, huköm kalon-kalon aurat. Boh nyang takalon aurat nyan aurat aneuk muda, aneuk dara, ureuëng tuha, aman fitnah atau hana, syahwat ataupun tidak. Menurut Syafi'iyah, ulama-ulama geutanyoe, haram. Makanya bék galak-galak that peuleumah-peuleumah aurat. Na teungku lam gampông nyoe ureuëng peuleumah aurat? Na? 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 Nyan mungkar, payah that. Meunyoe biet na, mungkar. Gara-gara ureuëng peubuet maksiet saboh sidroe gampông akan geudhom bala lé Allah Taala. Tinggai idéh i Palu. Pat? Nyoe Palu. Geumpa. Tanoh ijak-jak. Tanoh igeusé-geusé. Kuasa Allah Taala. Pakon? Gara-gara maksiat. Makanya, meunyoe geutanyoe tabiarkan ureuëng-ureuëng maksiat di gampông, bék ragu. Tsunami mantong tupat rumoh ureuëng. Kali jak sigoe. Makanya hati-hati, mungkar payah tham. Gisa lom bak pokok tapeugah. Apabila geutanyoe até teuh ka rusak, até teuh ka meupeunyakét, niscaya matanya akan digunakan ke tempat yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, dalam anggota badan. Anggota badan yang keselanjutnya adalah pruet. Sehingga, sawa sibarangkasoe nyang até ka meupeunyakét, sawa sibarangkasoe nyang até geuh ka rusak, niscaya perutnya akan diisi dengan makanan-makanan yang haram. Sehingga takalon pakon na ureuëng nyang tem korupsi. Pakon na ureuëng nyang tem peubloe ganja? Pakon na ureuëng nyang mukat ganja? Pakon na ureuëng nyang tem pajoh péng riba? Jok péng hasé riba nyan, jok péng hasé korupsi nyan, jok péng hasé mukat ganja nyan keu aneuk keu peurumoh. Beudôh peurumoh jak u pasai. Bloe eungkôt saboh tumpok, bloe gulée saboh ikat. Tagun hidang di ateueh meja, geulantoe takheun bak keuluwarga, "Mari kita makan haram sama-sama." Na ureuëng pajoh péng hareuem inoe mi? Nah. Bahaya. Dumna bahaya, tingkat bahaya tapajoh hareuem teungku geupastikan lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pasti di dalam neraka. Kiban geukheun lé Nabi, "Ayyuma lahmin nabata minal harami fannaru aula bih." Asoe nyang jeuet, asoe nyang itimoh daripada hareuem, asoe nyang jeuet daripada makanan hareuem, neuraka leubeh pantas untuknya. Nyan harta nyang geutanyoe pajoh nyan mi, harta nyang geutanyoe pajoh nyan teungku akan jeuet keu darah gapah keu silama-lama. Dan geutanyoe pasti geutiek dalam apui nuraka. Maka bék galak that pajoh hareuem. Na galak pajoh hareuem? Na ureuëng pajoh hareuem inoe? Na? Hai teungku, ka lheueh tapajoh baki. Lakée meu'ah. Hana teujeuet teungku. Meunyoe bak pajoh teujeuet, bak lakée meu'ah pakon hana teujeuet? Hai peumeu'ah teungku. Bayeue. Hai tabayeue teungku jai that. Usahakan bayeue, sabab taubat, taubat na rukon. Yang pertama, beumenyesali apa yang telah dilakukannya, menyesal karena Allah. Meunyoe meunyangkot ngon manusia, jak lakée meu'ah, hai peumeu'ah, bayeue. Nyan taubat. Hana bayeue, hana peumeu'ah, geutanyoe mantong meusangkot ngon Allah Taala sampai kiamat donya. Makanya beuna jak lakée meu'ah. Ka lheueh tapajoh hareuem, kadang tanyoe na pernah tacok boh limeng goe saboh aneuk lakée, lakée meu'ah. Meuhandah taubat. Lakée meu'ah nyan pun cukup luar biasa keagungannya. Tinggai lôn saboh cerita. Na sidroe aneuk muda dalam meungembara, bak ijak-jak, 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 roh jipak saboh boh kayèe. Karena pruet di dalam keadaan deuk, karena dia dalam keadaan kelaparan, icoklah boh kayèe nyan, roh pajoh. Lheueh ipajoh, rupanya até geuh nyan mi, até gét. Ya Allah, pakri ya Allah ka roh lôn pajoh ata gob? Pakri ya Allah lôn teumakot that geutiek lam nuraka? Sehingga geujak lakée meu'ah, beudôh beurangkat keudeh bak rumoh ureuëng po. Trok keudeh, geulakée meu'ah, geutok-tok pintoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Peue na nyak?" "Jadi meunoe Abu, ka roh lôn pajoh boh kayèe droeneuh di gampông droeneuh. Jadi, hai lôn lakée meu'ah." "Hana lôn peumeu'ah." "Meunyoe hana peumeu'ah, neubi lôn bayeue keudeh." "Hana peureulée bayeue." "Meukiban cara cit lôn teumakot that bak Allah Taala. Barô lôn peumeu'ah hai aneuk muda hai, beutatem meukawen ngon aneuk dara lôn." Oh man, boh kayèe saboh tapajoh, meukawen ngon aneuk dara geuh nyan dak. "Tapi hai aneuk muda hai, dara lôn nyan buta. Ka padahai. Sang apa nyang taba lam lampu mirah lah. Tapi aneuk muda hai, aneuk dara lôn nyan klo. Ka padahai lagèe tapeugah haba ngon tamèh tu. Tapi hai aneuk muda hai, aneuk dara lôn bisu. Oh, kabi. Tapi hai aneuk muda hai, aneuk dara lôn nyan lumpuh jaroe gaki. Peue lé ngon manyèt peukawen droe. Ka tu, oleh karena aneuk muda nyoe teumakot that keu Allah Taala. Ya, geutat-that keu Allah Taala. Jadeh geumeukawen ngon aneuk dara nyan. Watèe lheueh geumeukawen, malam peurtama neuwoe, sirat geutok-tok pintoe neubi saleuem. "Assalamualaikum warahmatullah." Teuingat geupeue neubi saleuem ureueng klo. Tapi na ureueng tu'oh dah, "Waalaikumsalam warahmatullah." Ka padahai peue salah tamong. Geutamong dak aju. "Hai, soe gata?" "Nyang keu lôn jeuet bang hai keu rumoh droeneuh." Meusti geupeugah lé Abu Buta. "Oh, nyan maksud jih hai lôn hana lôn kalon nyang ata nyang hareuem." Meusti geupeugah lé Abu Klo. "Oh, nyan maksud jih lôn hantom lôn deungoe upat." Meusti geupeugah lé Abu Lumpuh jaroe gaki. "Oh, nyan maksud jih hantom lôn cok ata gob, hantom lôn jak bak maksiet." Oh, man, saboh boh kayèe tacok. Ngon peurumoh saleha geupeukawen. Nyang keu jeuet droeneuh nyang muda-muda. Meuseunan cok boh u Teungku Imum, ka jeuet lakèe meu'ah, teutu'oh judo ngon Teungku Imum. Kisah lom bak pokok bunoe tapeugah, ureueng-ureueng nyang até geuh ka meupeunyakét, niscaya perutnya akan diisi oleh makanan-makanan yang haram. Sabab pakon? Até nyang yue, dumpeue talakukan até nyang yue. Sehingga ureueng nyang até meupeunyakét berani memakan makanan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, toh lom anggota badan. Anggota badan yang keselanjutnya adalah lidah. Maka soe sibarangkasoe nyang até ka meupeunyakét, soe sibarangkasoe nyang até geuh ka rusak, niscaya lidahnya akan dikatakan, akan dikheun-kheun keu gob, akan diba fitnah, diadu domba, dimeuupat. Hai mi, na tom neumupat? Na neumupat? Na, jujur that. Meuupat nyang diumpamakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran lagèe pajoh bangké syedara. Makanya, nyoe neumupat nyang saban lagèe pajoh bangké syedara. Bèk sagai-sagai neumupat. Ladôm ureueng inong siteupeu, meu'ah cakap tapeugah, asai ka beungoh, geutamong rumoh Ka Nabon siat, rumoh Ka Juwai siat, rumoh Ka Aminah siat, rumoh Ka Hasanah siat. Rancak rumoh geutamong-tamong. Peubuet, biak peugah. Ladôm cit asai ka seupôt, cit ka na posko droe tu. Teungku aneuk saboh-saboh, culok lincah, teuseutang, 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 teuseutang. Ka na bot eu, ka na bot eu. Kak Ti Aminah kan geukheun keudroe panyang duo. Eu, ya kheun keu lôn. Jih buat aku bèk ni, hana peue kèe. Ka dua kèe. Ka deh toh, ka na phon beudeh bak rumoh Kak Ti Aminah. Oh, Minah, ada dia keunoe. Beudubek Kak Minah. Udah lé. Udah aku bilang. Lu aku geura dulu. Nyang keu kah cara pakai, nyang keu kah cara buka, nyang keu kah buka dua, kena sampai beubui, oh. Dum dah rorok pinggang, kucing tanggung musim dia boleh dicoba dia. Ibadah aneuk miet plueng keudeh bak rumoh Teungku Imum. Teungku Imum, Teungku Imum. Teungku Imum meucreuk meunurot beukée putra, hana mi lom. Putra nyan smackdown. Pat bak teumpat biasa. Rupanya baju geulangganan. Ureueng thon. Meujak Teungku Imum keudeh, geutelepon bang keuchik, geutelepon saya deh, trok keudeh bang payah, bang ngieng payah trok meuta. Astagfirullahalazim. Nah, aneuk muda sampai, alhamdulillahirabbil alamin. Alif ba beda dua tu, wallahu a'lam. Pakon sampai roh mupake Gara-gara taba fitnah, gara-gara taadu domba, gara-gara tameungupat, maka jagalah lisan. Nyang keujih kheun, jaga beutajaga lisan teuh hai kak, bèk sagai cangkah bak meusuara, ingat beutaingat. Lidah teuh hai kak, bèk sagai cangkah bak peugah haba, ingat beutajaga. Bèk sagai lupa bak peugah haba, bèk rot teulanjô bak tameututoe, bèk silap kata. Beugöt bahasa bak bicara. Maka bi meutuah ayah nyang berbahagia, beuna tajaga lisan supaya geutanyoe seulamat daripada fitnah-fitnah dan geutanyoe udép rukon dalam bermasyarakat, udép bersama-sama. Kemudian meunyoe hana tajaga até mi, meunyoe hana tajaga até teungku, niscaya geutanyoe akan malas beribadah, beu-o taseumayang. Kadang-kadang di meulasah teungoh geubang, "Hayya 'alas shalah." Geutanyoe lalée bak warong. Hana teuseuntuh até untuk meugrak langkah keudéh meulasah, tajak seumbah sujud keupada Allah Taala. Pakon? Wab até teuh ka meupeunyakét. Geutanyoe pih nyang muda-muda, lalée duek bak simpang-simpang jalan, bak posko. Gitar saboh lam kabiet, greng, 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 greng. "Neng, ayo neng, bulée gitiek ka habéh kuneng." Nyan lagu dek kheun. Padahai meulasah teungoh geuazan. Tapi hana teuseuntuh até untuk meugrak laki, meugrak gaki keudéh meulasah seumayang. Geutanyoe pih nyang tuha-tuha, nyang ibu-ibu, gadôh nonton TV di rumoh. Pih bilom lah. Roy Kiyoshi. Soe nyan? Padahai kadang-kadang nyang meulasah teungoh geuazan, tapi hana teuseuntuh até untuk seumbah sujud keupada Allah Taala. Hana alasan mi untuk tinggai seumayang. Hana alasan. Sabab geutanyoe ureueng nyoe ka meualasan. Ya, ureueng-ureueng jak u blang, ureueng-ureueng jak u glé, ureueng-ureueng jak meulaôt, meualasan hana seumayang gara-gara kuto bajée. Padahai watée tacék, kuto bajée tok ngon ruôh, tok ngon tanoh sagai. Man soe peugah ruôh meunajih? Soe peugah tanoh meunajih? Alah pane ileumé? Ka ada nyang jeuet keu alasan han jeuet seumayang. Lé ureueng-ureueng nyang keureuja bak warong, alasan hana geuseumayang, takot gadôh peulanggan. Padahai seubeunarnya beutatem keubah keureuja untuk taseumayang, nyang keudéh balek ka tatem keubah seumayang untuk takeureuja. Hana alasan seubeunarnya. Oi, teungku kamoe sakét, asai meudong that kueh bak meuduek, asai meuduek that kueh bak meudong. Reumatik. Seumayang geura duek. Nyang pokok hana alasan. Hana alasan untuk tinggai seumayang. Hai teungku kamoe jangankan meuduek, jangankan meudong, meuduek pih han jeuet. Seumayang geura éh, isyarah, klek-klek lé mata. Nyang pokok hana alasan. Hai teungku kamoe aneuk mata pih han tem klek-klek lé. Oh, bèk seumayang lé, manyét. Neupreh meudan meupeugah pengumuman mata. Nyang pokok hana alasan untuk tatinggai sembahyang. Nyang ka jeuet ikheun. Hana alasan hai rakan tinggai sembahyang hai taulan. Hana alasan hai rakan tinggai sembahyang hai taulan. Watèe geubang hai rakan jak taseumbahyang, tapeusuci hana alasan hai mi untuk tatinggai seumayang. Apalagi singoh uroe dudoe, amalan nyang paleng phon neupeuriksa lé Allah Taala adalah seumbahyang. Geupeuriksa bak po seumayang, geutanyong lé malaikat, "Na ka seumayang?" Seumayang hana malaikat, nyang na geusantuni aneuk yatim. Kon nyang geutanyong. Na ka seumayang? Seumayang hana malaikat, nyang na peuduek dakwah. Kon nyang geutanyong. Na ka seumayang? Seumayang hana malaikat, nyang na kupiôh meuseujid, kubuet jak doa. Kon nyang geutanyong. Na ka seumayang? Na. Barô lewat geupeuriksa lom bak pos nyang seulanjutnya. Meunyoe hana lewat bak pos phon, geutiek lam neuraka Jahannam, teumpat Fir'aun laknatillah ini. Maka bèk galak that tatinggai seumayang. Pakon ureueng-ureueng nyang até, pakon ureueng-ureueng tinggai seumayang, geuteujeuet tinggai seumayang, gara-gara até geuh ka rusak, até geuh ka meupeunyakét. Sabab até nyoe mi, até nyoe teungku adalah raja, anggota badan adalah tentara-tentaranya. Meunyoe até hana göt, meunyoe até ka rusak, anggotanya juga akan rusak. Makanya beugöt até, beuna tajaga até. Geutanyoe ureueng nyoe kon ka tabalek, hana tajaga lé até. Ka göt tapeureumeun tuboh daripada até, ka göt tapeureumeun wajah daripada até. Meuseu muka teuh meujerawat, langsong jak bloe ubat, boh Pond's boh Biore. Nyang pokok muka geuh bèk meujerawat, até geuh meujerawat laju-laju. Ladôm meuglum bak rueng, ka lagèe gamba Pulo Sumatera. Laju jak mita ubat, ubat gampông han puléh, ubat kota han puléh, leueng-leueng ngon kota jana. Nyang pokok glum geuh meugadôh, até geuh meuglum laju-laju. Igoe geuh boneng ataupun jeureung-jeureung ka lagèe beusoe peunjara. Langsong jak pasang kawat. Até geuh boneng laju-laju. Hana leubeh göt tapeureumeun tuboh ka uroe nyoe daripada tapeureumeun até. Dan meudeh tanyoe tabalek, bèk göt tapeureumeun tuboh, tapi nyang tapeurhatikan adalah até. Lagèe Imam Ghazali hireuen geuh, kiban hireuen Imam Ghazali. "Ujuban liman yahtammu biwajhihi alladzi huwa mahallu nazril khalqi." Sangat mengherankan terhadap orang-orang yang perhatian kepada wajahnya, padahal wajah itu adalah tempat makhluk melihat. Bak muka teuh ikalon lé makhluk, teumpat ikalon lé makhluk, inan nyang göt tapeureumeun. "Wala yahtammu biwajhihi alladzi, biqalbihi alladzi huwa mahallu nazri khaliqi subhanahu wa ta'ala." Hana göt tapeureumeun até, nyang mana até nyoe mi adalah tempat Allah Ta'ala melihat. "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum." Allah hana geukalon tuboh geutanyoe, hana geukalon rupa geutanyoe, hana geupeureulèe keu harta geutanyoe. "Walakinnallaha yanzuru ila qulubikum wa amalikum." Tapi Allah Ta'ala nyang na geupeureumeun tok até geutanyoe hamba dan amai geutanyoe hamba. Makanya, beugöt tanyoe tajaga até, bèk nyang na tapeureumeun tok keu wajah saja. Apalagi, meunyoe hana tajaga até, meunyoe hana tajaga akhlak, tanyoe hana göt akai. Watèe hana göt akai, hana tamong syeuruga. Lagèe lam saboh hadis Rasul geusabda, "Aktsaru ma yudkhilun nasal jannah taqwallahi wa husnul khuluq." Amalan yang paling banyak memasukkan manusia ke dalam surga adalah takwa kepada Allah dan göt akai. Mi, ka deungoe nyan. Na peureulèe tamong syeuruga? Peureulèe? Beugöt akai. Beugöt akai ngon ureueng lingka, beugöt akai ngon syedara, beugöt akai ngon keuluwarga, aneuk peurumoh dan sebagainya. Insya Allah tamong syeuruga. Malah geupeugah lé Nabi, ureueng nyang paleng toe duek singoh lam syeuruga sajan Nabi adalah ureueng nyang paleng göt akhlaknya. Na peureulèe duek sajan Nabi? Peureulèe? Beugöt akai, beugöt akhlak. Meunyoe hana ban akai, hana ban akhlak, hana peulumpoe duek sajan Nabi. Adak budak-budak dakwah beuraya that jih, hana peulumpoe duek sajan Nabi. Akai nyang peureulée, akai teupeugöt, até teupeumantap, beuna iman lam dada, seureuta geutanyoe akan berbudi pekerti nyang agung keupada masyarakat-masyarakat. Apalagi dakwah nyang geutanyoe peringati malam nyoe, Teungku. Dakwah nyang geutanyoe peringati malam nyoe, Mi, adalah dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati Maulid Rasulullah. Tapi lé geutanyoe hana tapakai akhlak-akhlak Rasulullah, hana tagunakan akhlak-akhlak Nabi. Hana tapeurhatikan kiban Nabi beurakhlak, kiban Nabi ngon masyarakat, kiban Nabi ngon ureuëng lingka, kiban Nabi ngon keuluwarga. Kiban Nabi, akhlak Nabi kiban. Luar biasa. Sampai-sampai Allah Ta'ala geuabadikan dalam Al-Quran. Peugah lé Allah Ta'ala, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Sungguhnya engkau, wahai Muhammad, sungguh benar-benar berbudi pekerti yang agung. Nabi Muhammad, nyoe Allah sendiri nyang pujoe Nabi. Hana ureuëng laén lé nyang ikoh Nabi. Cukup luar biasa akhlak Nabi. Maka malam nyoe, geutanyoe nyang peuduek dakwah, geutanyoe pula nyang taundang-undang ureuëng untuk tajak deungoe dakwah. Beuna taikot akhlak-akhlak Nabi. Bék sampai geutanyoe nyang peuduek dakwah, geutanyoe pula nyang hana geuakai. Bék sampai geutanyoe nyang peuduek-peuduek dakwah, geutanyoe pula nyang kuéh akhlak. Sehingga malam nyoe lôn himbau kepada seluruh hadirin wal hadirat, beuna akhlak nyang mulia sebagaimana akhlak Rasulullah nyang mulia. Kiban akhlak Nabi? Akhlak Nabi, na sidroe ureuëng agam geutanyong bak Rasulullah. Ya, geutanyong bak Aisyah, "Wahai Aisyah, kaifa kana khuluqi Rasulillah?" Kiban akhlak Nabi? Peue geujaweueb lé Aisyah? "Kana khuluquhul Qur'an." Akhlak Rasulullah adalah Al-Qur'an. Kiban muphom akhlak Nabi Al-Qur'an? Nabi hantom peureunah neupeubuet-buet nyang geutham nyang na lam Al-Qur'an. Nabi hantom peureunah neutinggai ata nyang geuyue lam Al-Qur'an. Akhlak Nabi. Sampai-sampai Nabi dijuluki dengan Al-Qur'an berjalan karena akhlaknya yang mulia. Nyan akhlak Nabi. Tanyoe jangankan tameuakhlak lagée nyang geuyue lam Al-Qur'an, Al-Qur'an hana tabaca. Nya. Na tom baca Qur'an ni? Pajan? Malam Jumat. Lheueh seumayang. Lam seumayang peue lheueh seumayang? Lheueh seumayang mandum ureuëng na baca Qur'an. Beuseuréng baca Qur'an, supaya geutanyoe nyak na budi peukeurti nyang agung. Apalagi keu ureuëng baca Qur'an lé Rasulullah neupeugah, "Iqra'ul Qur'ana," bacalah Al-Qur'an, "fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabi." Karena Al-Qur'an itu akan datang pada hari kiamat sebagai syafaat untuk siapa yang membacanya. Beuna baca Al-Qur'an. Nyan akhlak Nabi nyang peurtama. Kemudian akhlak Nabi nyang keudua, akhlak Nabi nyang keuseulanyutnya, akhlak Nabi ngon peurumoh. Kiban akhlak Nabi ngon peurumoh? Nabi tidur bersama istrinya dalam satu selimut berdua. Droeneuh na tom mi? Kon beulaén nunggu. Abu Sigam droe geupuwoe jula-jula malam, watée geuwoe bèk geupeugah peukara, kiban taneuk éh satu selimut berdua. Watée geuwoe engsel-engsel pintoe nang ho. Oh nyan geupeugah peukara, bantai lôn ho. Hana bantai, kau pakai keu lôn saboh, keu si adék saboh. Mai lôn hana bantai. Ah, ka deungoe inan. Nabi selalu tidur satu selimut dengan istrinya. Kiban romantis ini. Kemudian dalam akhlak Nabi. Akhlak Nabi yang keselanjutnya, Nabi geupajoh makanan, geujép minuman bak teumpat nyang geukab lé istri. Di geutanyoe na meunan. Geutanyoe na meunan. Oh ka na deungoe lé kau. Nabi geukab makanan, geujép minuman, satu piring berdua nyoe bahasa nyoe. Geukab bak teumpat nyang geupeuduek lé istri, geupeujép ié bak teumpat bibi istri geupeuduek watée geujép ié. Cukôp romantis. Mé geutanyoe kon peulaén. Rhueng-rhueng peurumoh deuh nyang dong tiga iko pirang. Makanan nyoe. Hana meudoh pih jengkol tapi di uroe. Kadang di berarti. Ben awah meuka hai teuke. Ilakon tanyoe pih saboh lagée, Panama lewat nyan, GE pih lewat nyan, Marlboro pih lewat nyan, lumpur-lumpur. Dada geupeusé lagée meusén lé tu. Mambe nafah bak tanyoe. Mambe karbet tedu. Nafah geupeusé lagée nafah naga. Muasa barang. Kiban tanyoe romantis droe teuh. Tapi Rasulullah tidak pernah merasa jijik, hantom pernah merasa luwat kepada istrinya. Nyan ban akhlak Rasulullah. Kemudian dalam akhlak Rasulullah, akhlak Rasulullah ni ngon ureuëng lingka luar biasa, termasuk kafé Arabi. Watée Nabi teungoh neupeurabe kaméng, ijak kafé Arabi, "Ya Rasulullah, lôn deungoe umat Muhammad ureuëng dermawan, nyoe beutôi, tapi kaméng di lôn saboh." Peue saboh, mandum cok. Hantom pernah Nabi geulakée meu'ah. Hantom pernah lakée meu'ah. Ka lagée tanyoe, asai trok ureuëng lakée seudeukah, teungku seudeukah bacut, lakée meu'ah teungku. Teungku seudeukah bacut keu masjid, lakée meu'ah teungku. Teungku seudeukah bacut keu acara dakwah, lakée meu'ah teungku. Sabe ka lakée meu'ah. Nabi hantom pernah lakée meu'ah. Beda dermawan tanyoe ngon Nabi, padahai geutanyoe umat Nabi, seupantasnya lé geutanyoe taikuti jejak-jejak Nabi. Nabi cukôp dermawan. Sampai lheueh nyan iwoe kafé Arabi nyan u gampông, ikuk bak kaum. "Ya kaum Islam, wahai kaum, masuklah kamu dalam Islam, karena orang Islam tidak takut kepada kemiskinan." Ubena ureuëng lam gampông nyan mandum tamong Islam, tok gara-gara keudermawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dalam akhlak Nabi, akhlak Nabi cukup that le. Di antaranya i rumoh Nabi geuangkot ié keudroe. Nabi geucok bajée keudroe. Nabi geucok silop keudroe. Le that akhlak-akhlak Nabi nyang luar biasa. Karena hana mungken taceurita mandum bak malam nyoe, apalagi lôn tuan ba tuboh nyang agak kureueng sehat setelah setiap malam kamoe meujaga dan kureueng istirahat. Bah laén kali mantong tanyoe talanjutkan ceurita kisah Nabi tentang akhlak-akhlak Rasulullah. Tapi mudah-mudahan peue nyang lôn tuan sampaikan dari phon bunoe sampai 'oh inoe hat ka, ka meumada untuk geutanyoe ikuti, ka meumada untuk geutanyoe amalkan, supaya geutanyoe menjadi ureuëng-ureuëng nyang berbudi pekerti luhur, akan jeuet geutanyoe keu ureuëng-ureuëng nyang berakhlak mulia sibagoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka unoe mantong dakwah singkat lôn tuan. Lôn lakée meu'ah apabila na kekurangan-kekurangan. Lôn harap maklum apabila na keuganjalan-keuganjalan, apalagi lôn tuan ba tuboh nyang kureueng sehat setelah setiap malam kamoe meujaga dan kureueng that istirahat. Sigohlom tagrak gaki, mari lé geutanyoe tagrak jaroe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wal afiyatan fil jasadi, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fir rizqi, wa taubatan qablal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut, wan najati minan nari, wal afwi indal hisab. Allahumma iftah alaina abwabal khairi wa abwaban ni'mati wa abwabas salamati wa abwabal quwwati wa abwabal jannah. Allahumma allif baina qulubina kama allafta baina qulubil anbiya'i wal mursalin. وألف بين قلوبنا كما ألفت بين قلوب المهاجرين والأنصار. اللهم طول عمرنا وصحح أجسادنا ونور قلوبنا وثبت إيماننا وحصل مقاصدنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا مقلب القلوب، ثبت قلبي، ثبت قلوبنا على دينك يا الله. ويا مصرف القلوب، صرف قلوبنا على طاعتك يا الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. Adoe mantong nyang dapat lôn sampaikan, mudah-mudahan jeuetlah sibagoe manfaat bagi geutanyoe dumna. هدانا الله وإياكم أجمعين، وبالله التوفيق والهداية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.